Dead on arrival ang 7 anyos na aking lalaki kan mabangga nin truck sa tinampong sakop kang barangay Gulang-Gulang, Irusin, Sorsogon, alas 7 ning aga kasuudma, Mayo 14. Sa impormasyon, gikan sa pagkarigo sa Burabod, pauli na kutan biktima sa saindang residensya kaiban sa rong 8 anyos na lalaki. Kan magpurbaran mga ini na magbalyosa na sabing tinampo, alagad ay naantisiparan ng padangadang na truck na nagresulta sa pagkakabangga sa biktima. Napigpurbaran pa mangkutang idara sa ospital, alagad binawi man sa nanin buhay. Ano nila is pa Manila. Tapos may dalawa kasi daw yung bata na tumawid. Sabi po na ano pa man, pag ano sa MTR, parang may ano pa man siya. Pero nung dadali na daw sa ano na daw, wala na daw, hindi na kinaya. Depensa subuot kan driver kan truck, pigli kaya niya pa mangkutan biktima, alagad nahagop manggirari ang biktima sa rikas kan pangyayari. Parang may ano siya, may drainage, may kali siya na may flowing water. Kakarigusan niya sa lalabahan. Maswerte naman na day nalugada ng kaiba kan biktima. May pangapodan sa naan PNP, urog na sa mga magurang na may mga menor de edad pangaki. Ang aksidente naman talaga, hindi na maiwasan. Siguro dapat nasa magulang na din, kailangan higpitan, mga ganong oras. Sa ngunyan, kaput na kang Irusin MPS ang nakabanggang driver para sa mga magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.